Et si la ville devenait un terrain de jeu pour l'eau? Le programme PluiE, c'est un ensemble d'activités ludiques, fun et pédagogiques sur Genève, composé d'ateliers, de visites, de jeux pour découvrir la pluie autrement. Petits et grands, venez expérimenter, manipuler, vous amuser et voir la ville sous un nouvel angle, celui de l'eau de pluie. On a vu des inscriptions sur les trottoirs, de la danse. Vous souhaitez promouvoir de manière ludique la pluie. Pourquoi faire appel à l'art ? Alors l'art, en fait, c'est un excellent vecteur pour toucher un public qui est plus large. L'idée, c'est de toucher des enfants, des artistes, des adultes et même dans la rue. Voilà, se diversifier. Et puis aussi, l'art, c'est vraiment faire appel au sens. On a vu donc ces tags de pluie, mais c'est pas tout. Vous faites aussi ce qui s'appelle des balades de pluie. Ça consiste en quoi ? Alors les balades de pluie, elles sont à destination des scolaires, mais également des adultes. L'idée, c'est de se déplacer dans un jardin, dans un espace donné, et puis voir en fait où l'eau est valorisée et où l'eau pourrait être plus mise en avant.